Singgo suci, kandak mamintak taurek kami nan basamo nan bapatatan, jo patiti nan baibarek sapu tangan kok laweh. Sajangka ketek dapek manahan ujan inai mok lebat. Paluah di kami dapek dibali di mano sajo nan arok. Indak doh mama kalau di saganggaman makan tapi indak abang. Nan akan Ini sembahyang jadi. Ya, siapa? Pak. Pak. Sudah bila tikam dek urang nan sasek ko tu maniang, ya? Ah, dah. Sudah bila tikam urang sasek ko tu maniang, ya? Bapak Dini, Simanjuntak, sampai tibo dari sini, bawa kawan-kawan, silakan manapek, ya. Sabalun kasiang kanduang Oi, salam, salam nangko. Lah dipikia dak abih-abih, nan bak di dalam angan-angan, gamang baraso ka bajawek, jatuah baraso ka tatanai, kok nyampang batang ini panjang, lah nyato kanduang ka ubeknyo, di langik bana tanpa nawa, ubek di kanduang dek nantikan, dek nan lain tangguang. Iyo. Dari Batak. Bila masuak aia tarimo abang, abang hitam dia. Kalau ceko aia. Babalian kaset sabanta kali aja. Singgo suci, Mak Ita mamintak taurek ka kami nan basamo nan bapatata, jo patiti nan baibarek sapu tangan kok laweh. Sajangka ketek dapek manahan ujan inai buriak barapi. Paluah di kami dapek dibali di mano sajo nan arago. Indaklah mama kalau di saganggaman makan tampek indak bana. Ini minta, ini minta apa toko? Pakai Langsung ambil. Oh, ya. Ah, potong. Iya, iya, dah lah. Manggigil juga, mati, mati sorang. Manggigil orang, ih, mati lama dulu. Touchscreen apa? Itu. Den HP dan Sabalun kasiang kanduang Sabar salari salamoko, dipikia bana abih-abih, nyampang bagi panjang, lah nyato kanduang ka ubeknyo, di langik bana batang panawar, ubek dikanduang dek nan tukang, dek nan lain tangguang ciek. Oh, tikam dek ka. Nak jan sasek yo di Sungai Patai ko ka, yo. Tolong tikam dek ka, yo. Di ma kampuang asli ka? Jan sampai sasek Sungai Patai. Mohon informasi, ado ndak yang punyo Grand Max dengan plat nomor 88, 88062? Kuncinyo tingga di ateh oto, yo. Hah? Iyo. Sia punyo tu? Lai awak punyo? Lai nak, lai aman awak tu? Kok ilang oto ko, yo? Oi, rinsau lai. Banyak talang, babagai talang, nan indak ado batalang pantau, pucuak disembah dek limbubu, maraok ka laman lapau, pandai ka tukang. Diraoknyo sadang maikek-ikek cincin, mambantuak ameh jo suaso. Mak Itam. Dek bujang marando, tolong dangakan, Mak. Dek Cempaka Raya Mak Itam baitu pulo. Banyak malang, babagai malang, indak saburuak malang ambo. Untuang nan bak padi salibu, oi babuah musim talampau. Rangkiang tinggi ka dicinto, oi ka sampai raso tak mungkin, labuak di dalam niaik sajo. Oi, Mak Itam. Atai, masuak aia talingo kami. Ulang teh baliak pantun sabanta tu. Putra tunggal, Banyak talang, babagai talang, nan indak ado batalang panto, pucuak disembah dek limbubu, maraok ka laman lapau, pandailah tukang. Diraoknyo sadang maikek-ikek cincin, mambantuak ameh jo suaso. Oh Tuhan ai. Dek putra tunggal, dangakan bana dah. Oi. Banyak malang, babagai malang, indak saburuak untuang ambo, untuang nan bak padi salibu. Oi, babuah musim talampau, rangkiang tinggi ka dicinto. Oi, ka sampai raso tak mungkin, lapuak di dalam niaik sajo. Iyo, oi, Mak Itam, oi. Ilang pantun, naiak eka patai baliak, pantunnyo jajak di Sungai Patai denai suruakkan, ya. Tolong buatkan dawan di ujuang pantun. Ah. Ya. Ya, betul. Tangi jo apo? Dah, pantunnyo di Sungai Patai jajak disuruakkan tu, ya. Iyo dek, buek dawan di ujuang pantun. Iyo dek nasib eka sapantun padi saribu, awak tumbuah musim talampau, urek tagantuang di jarami. Masak tasinga pandai patang, basah disiram ambun pagi. Abih makanan buruang pipik, iyo dah. Rangkiang nan tinggi nan dicinto, tapi lo ka sampainyo. Mungkin mati dalam maniak sajo. Hop. Lah, di Sungai Patai, jajak disuruakkan. Betul kecek dada. Tangi jo apo ka denai pucuak dawan. Oi lah kuruih denai dek saba, kasiah tapauik uda rangguikkan, nan dek dawan dangakan bana, nyampang tacinto uda isuak, carilah jajak di Sungai Patai, di siko bana denai latakkan. Onde. Itu ciptaan Dadel mah lagu tu, ya. Di Sungai Patai jajak disuruakkan. Tapi bapasan kami ka urang USA, jan dicari di siko lai, ya. Soalnyo ko sasek di kampuang ado, ya. Antah musim pabilo jajak tu, pasal blok tu, ya. Ulang batamu baliak. Bagai ndak, kiro nyak batanyo tadi, ya. Hah? Tangi jo apo ka dipujuak dawan. Oi mananga kasiah tak sampai, kasiah tapauik uda rangguikkan. Oi nyampang tacinto dawan isuak, carilah jajak ka Sungai Patai, oi di Subangik denai suruakkan tuak ngiang. Iyo, oi. Oh, tuak noi. Ai. Dek dada tolong dangakan, tolong kecekan dek Uda Depi. Oi, bapasan denai saketek. Oi, di dalam dendang denai bapasan. Ka Uda Aseng samalam ko. Oi, jo Aseng awak nan heran. Awak gagah pandai mancari, tapi ado sayang saketek. Oi, salaweh nan ko alam takambang, namun babini indak juo. Konde, Uda Yono nan takuik jo bini, oi. Ah, Aseng tadi, Aseng tadi bahanyo, ya. Bahanyo. Tak lari ka balakang, ya. Ulang batu neka baliak samo bana Aseng jo samo. Jo barcode. Eh, lakot. Lakot barcode, no, dah. Kiro lakot dia. Ya, kalau ceko agak agiahnyo Aseng. Dek urang lai angek kasuah sajo, dinginnyo kasuah sabalah tadi. Nah. Agiah tai, ulang baliak pantun suata ko. Oi, dek kandak lah didendangan mah. Danga dek lakot samalam kini. Oi, bakandak lai nyo dapek, kandaknyo lai ka buliah. Dek Apak Wali tolong kecekan, dek Da Depi ka lai datang. Oi, jo Aseng kito nan heran, awak gagah pandai mancari, kito nan indak abih pikia. Oi, salaweh nan ko alam takambang, namun babini lah lupo sajo. Iyo, oi, Nun, oi. Ka bawah lah kaki, Nun. Hop, ka. Indak Aseng jo lakot ajo indak bini tu. Ah? Iya, sudah ika tikam dek Iwit, iya. Tapi sabalum Iwit, nikah, ado yo ciek lai leh nan ndak babini ka ndak batai. Yora namo. Oh, Yora tu uda kanduang den, nah itu angiang. Inyo indak ka babini sampai gaek. Baitu posannyo ka den nai kapatang ko. Di malah hati indak ka sansai. Dicaliak cewek lai kamek-kamek, namun basalero indak juo. Dah. Lai tibo jo Aseng nampak aja, ya. Sabalum Wit, Wit, agiah biak ka Eka dulu, ya. Aseng, Lakok, kamudian Yora, tigo putra Sungai Patai duo bini. Tolong dendangkan dek lepas tu, sorah bantu Eka lah. Pokok babini urang ko katigo jadi masuak wah, ya. Uda den ayo, uda yo rama. Oi, konten kreator pitinyo banyak, namun babini indak juo. Dek Apak Wali, tolonglah danga. Nyampang Lakok jo Aseng bisuak indak babini, tembak mati sajolah sudah iko Aseng. Jojok den mancaliak Lakok ai. Oi, udah. Waduh, eksekusi ya, sebetulnya. Tembak mati. Oh. Ambiak lu, Wit, ambiak lu, Wit. Ah, tolong jojolen dek lah. Katigo-tigo baco di awal. Yora, Aseng, Lakot, oi. Ah, betul dia. Ah, tolong ya. Ah, itu. Oh, oh, oh. Tambah ompek Nabi ni. Aduh, apa namo cik lekam ni, ya? Itu ndak pandai-pandai den nai sajo Darepi. Pasan Prabowo nan den nai sampaikan. Kok ndak picayo, bukaklah HP Uda. Oi, dek Pak Wali, tolong kecekan. Posan Bandona ka Uda Yora. Untuak apo pitinyo banyak, mun ka loloknyo di bungo juo. Iyo, oi. Oi, Ibnu Noi, manyumbang agak 5.000 dek Ibnu Noi. Jan rusuah dah, Yora, ya. Karano negara kita menggalakkan itu. Ndak buliah bini. Kan presiden kito ndak bini lah. Lah, naiak Ibit ka sadang lagi ko. Saba, Bu, sabanta. Naiak kito ka Tok Pasaman kito lah, ya. Ha, lambek lagu lai ka mana? Ketua, Oi, kandak apak jo ketua, usahlah dada, batirusuah nan diasuah, mandenangan badawan. Samalam ko samo babaliak awak subuah, sampai pagi awak bagurau. Oi, dayuno. Oi, nan dek maitam jo dayun ketua cubo danga ma. Oi, kok iyo uda kawin batambuah, bia manikah di bawah tangan. Oi, kok tahu urang nan punyo, pandai-pandai mak itam mangicuah kato kan uda pulang bagurau. Ande, Larissa. Op, Win, ulang batua dek Cik Maitam, jaleh-jaleh bana, enak aja. Jadi, nampak je tu Maitam nikah bawah tangan nampak aja. Nikah siri bak Cik Maitam ini, ya. Nah, ulang lek, Win, ya. Ama Itam, oi. Kandak apak nan di muko jo katua usah maitam, pati rusuah nan dek dawan tolong dangakan jo dadang. Samalam ko samo babaliak awak subuah sampai pagi awak bagurau. Oi maitam. Nah, Wit, dalam bagurau bagarah-garah kecek dawan. Beko bayu bana banget, Wit, ya. Nah, lanjut. Oi, nan dek dawan maitam, oi ketua ma. Kok iyo kanduang kawin batambuah, bia manikah di bawah tangan. Oi, kok tahu urang nan punyo, pandai-pandai uda mangicuah, katokan uda pulang bagurau. Onde lari ai, ai, ai. Oi, nan dek lakot jo daseng cubo danga ma. Rang Sungai Patah simakkan malam kini, ka lagu iko lah basabuik. Dek uda lakot jo daseng simakkan bana. Nyampang ko indak juo ka dapek bini, elok lah mintak surek anyuik. Saketek pasan kabake lakot, yo. Lakot, Aseng, Siaf, mangalo babini, taronak sajo banyak sajo. Laju. Hah? Dari Biso Pekanbaru, yo. Ndak saketek juo Uda Depi dah. Samantang awak lah dapek bini, kawan sairiang babitu-bituan juo. Oi, batambah inyo mambali jawi, ka dipangakan jawi lah tu dek inyo. Atau ado cerito Bang Baik? Jangan talalu bali. Den tu jawi, den pambali je. Lai danga dek daseng malam kini mah. Oh, baseng. Ah, bongak bana putra tunggal tu, eh. Mantang-mantang dek duo je. Jalan duo je. Lalu aja duo, eh. Dayo rasa rato Uda Depi, oi. Dek apak wali dangakan bana. Oi, dek ketua tadi lah pulang pulo. Oi, nyampang banyak-banyak dibali jawi, indak bisa dibawo ka pasa, sakadar dapek dicaliak-caliak sajo. Iyo. Kok lai sadang caliak-caliak, dak baa, Bang Baik? Hah? Ah. Ayolah, tarikankan lagu pelayaran. Kasiakan di urang, kita putar ikut baliang-baliang. Macam tu boleh lewat.